Berxwedana Rojava. Li ser navê Rêveberiya Xweser heval Layîq em dawet dikin. Navê Xwedê Mezinî Dilovan îro em xelkê Şingalê wek gelê Êzidî, Ereb em li vir civiyane da em piştgirî û piştevaniya xelkê xwe Rojava bikin. Berê em bikevine tefasîlê Rojava em hinekê dawne kûraya dîrokê. Serdemê dewleta Osmanî Serdemê dewleta Osmanî ev berî serê sala ev sedê sala ne bes 74 ferman hatîne ser Êzidiya ev sedê fermana hatîne ser Êzidiya û qetilama Êzidiya anîne ez welatê Serhedê bigre heta nekê de welatê Xalta heta Hekarê heta nekê de ev devera Dasiniya heta nekê de devera Dina ev Emara Şêxan heta nekê de Lehfa Qayîdiya û heta didê Şingalê derek cihekî Êzidî tê bijîn ji van îbada van hemlêt hemlêt êd fermana bêbehr nebûya û jê mehrûm nebûya. Deverê sax dewleta Tirk e bêxwedê ferman danîne ser û dagirger kirin, dagirker kirin û bi temametî qetil'am kirin yan jî bisilman kirin bi darê zorê. Berpirsê van fermana li wî wextî paya bîtirê paya bîtirê waliyet Kurd bûn. Fermana here dijwartir fermana Mîrê Kor bû. El pêra fermana fermana Emer Wehbî a Ferîq Paşa. Fermana Emer Wehbî a Ferîq Paşa. Hetanekî de ditiya انفجارات العزير انفجارات العزير حكنا او مدبر موجي اب پشتوانی و شریکانیا حزب دموکرات کردستان چار لوري التي ان تي مجمعة العزير مركز ناحية العزير سيبا شيخ خضر بندي عزير متقاندن او جي پشتوانیا حزب دموکرات کردستانی و دسته وان جي دي لحبو. هكذا فرمانة هفتي وشاري فرمانة هفتي وشاري يك اج مجموعة مدبرة اد فرمانة حزب ديمقراطي الكردستاني بو اب سروكاتيا مالا برزاني بو قيادة كردي عين او اسلوب الشنغالي المشاندن او خطير شنغالي المشاندن نوصل كلمة روجافات ماشينين قتل عامة خلق المدينين خلق مدني سبيل تكوشن أبكا كي دين الدهرة كي دين درباستك أو منابي دين منابي بسلمانتيه بيت عدو زلمي زوري البيع على ما آمنتكن لبا مخابن بسلمانتيه حقيقي جيدة دورة جيدة دورة أب حسابتكن حسابت بن بسلمانتيه متطرف بسلمانتيه متطرف إرهاب عالمي الكوجن نه بسلمانة حقيقي بسلمانة حقيقي جي بتشتي قبول ناقل البيجن مش خلق اخوي الرجاوة البيجن أم بدلو جانب ورنا أم مادي معنوي أم بورنا أم بشتغالي دونا هم كان كي بخوازن أم إن سينور دنو بي إب وفايد أم يكهنا باوا كي شهيد بقبل مشكلة دينا وأم دومال بيجن إن شاء الله أفسالا نمو سالا آزاديا سروك المبا سالا آزاديا كلت من دسبا سالا خسريا شنگالي با سرکتنش گلی مرا. Bijî Serok Apo. Niha li ser navê TAJÊ em dayî niha dua bikin. Serî de em destxweşiyê li van însanê ke pir hazir bûyîn û zehmet kişandin hatine vê derê em destxweşiyê li wan dikim û em şehîdê li Rojavayê Kurdistanê yek bi yek bîr tînin û bejna xwe li hemberî bîraniya wan ditewînin û Şingalê em silavê xwe ji bendava Tişrînê berxwedaniya wan re em ji vir heta wê derê berxwedaniya gelê xwe Rojava em silav dikin û em dibêjin gelê xwe Rojava hûn ne tenê ne xelkê Şingalê î were û hûn ti carî jî em xwe ji Rojava qut nakin. Ji ber xelkê Rojava ke Rojava nebe Şingal jî nîne û niha li wê derê Rojavayê Kurdistanê wek 2014 çaxê serê me hatî, li serê xelkê me Rojava hat, di çilê zivistanê nêv vê cemedê de zarok li çolan e û miletê Rojava bi roja li ser bendava Tijnînê nobetê girî û mudahira çêdikin teyara Tirkiya li mudahirîna de li Rojavayê Kurdistanê. Dinya alem bêdeng dimîne çaxê mesele bê Kurd dinya alem bêdeng dimîne. Çaxê însanê bindest li ber xwe bide û hebûna xwe diyar bike dinya alem bêdeng dimîne û dinya alem himê çavê xwe girê û guhê xwe girê ew tiştek nedîtiya. Em dengê xwe gehînin dewletê navnetewî hendekî pêşiya ven êrîşa deynin pêşiya vî van gefên Tirkiyeyê deynin û destek nedane dewleta Tirk. Niha Tirkiye bi navê Tirkan ve derê şer dike. Bes bi navê NATO ye. Dewleteke NATO ye li Rojavayê Kurdistanê van êrîşa pêk tîne û miletê me îrada wan silav dikin. Em berxwedaniya wan silav dikin heke cî û warê xwe berneda û cî û warê xwe de dimînin û li kêleka şervanê xwe dimînin. Em tîm dibêjin ji wan re serketin, serketin, serketin ya gelê Rojava ye, ya gelê bindest e û em dîsa silavê xwe ji vir heta bi Rojava ji xelkê xwe re dişînin û ji gelê xwe re û ji Qesedê re em dişînin YPK YPJ.